Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн 2012 азы дӕтдзысты 736 000 рауагъдоны. Фӕлварыны сӕрмагонд рӕстӕг ацӕудзӕн ӕртыккӕгӕмӕй дыууын ӕртыккӕгӕм июльмӕ. Уый тыххӕй коронавирусы ныхмӕ тох кӕныны координацион советы ӕмбырды фехъусын кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Премьер-министр зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, ацы аз фарӕстӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы ахуырдзаутӕ аттестаттӕ ратдзысты ӕнӕ фӕлварӕнтӕ ратгӕйӕ. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны архайдзысты рауагъдонтӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуын чи хъавы, уыдон. 736 000 скъоладзауӕй фылдӕр. Михаил Мишустин куыд бафиппайдта, афтӕмӕй дыууын фарӕстӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм июны сбӕрӕг кӕндзысты техникон системӕйы цӕттӕдзинад. Дыууын цыппӕрӕмӕй дыууын фӕндзӕм июлы та фӕлварӕн ратдзысты цавӕрдӕр аххосӕгты тыххӕй йӕм чи нӕ сӕмбӕлд, уыдон. Уымӕй уӕлдай ма дыууынӕм июнӕй фӕстӕмӕ рауагъдонтӕн фадат ис сӕ курдиӕттӕ дистанцион хуызы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бадӕттын.